Non sapevo che parca tutto Ma che cazzo è sta Una ruota volante Un paraurti No, non te r... No, non te r... Andammo, via, via, via Andammo, veloce Chiope Qua, vieni, vieni Vedi, veloce, che ci sta il cecchino, veloce Saltiamo Oddio Aia, ma peccato Ma peccato Aia Saltiamo nei campi E che devo fare? Non c'è il turbo in culo Oh, porco, due Bella Oh, porca... Dove sta? Mannaggia Oh, mo' cacca, mamma Un livello 1, Cristo, ci ha ammazzato con la pistola Eh, vabbè, oh Mi schiero, mia morre Ma chi è che spara, porca mera? Ammazzate, ma guarda qui Abbiamo appena perso... No, sono giacchino No, merda Non mancato Mai Cinese Vai Che merda Che merda, arrivamo noi, hanno già conquistato da... Eh, vabbè, sì Andiamo Non vengono i denti Suona Suona, suona, vai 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 E' ZAID Che merda Sto molto male Ti vengo a prendere Dove sei? Dove sei? Buame Buge Oh, è l'Italia 2, questa Troppe buge, sanno Oh, bella Ce ne sta uno, va chiù su Termo, termo Vai, vai, vai Dove sta? Davanti, davanti, davanti Bravissimo Meno di sotto la macchina M'hanno ucciso Io l'avessero ucciso Uno e l'altro Mi ha coltellato Bastardi Medico, medico, medico Mi metto qua dentro Vai, muri Pezzo De merda Grandissimi Grande Sono fatti Tutti quando L'abbiamo fatti Porca Madosca Eccolo La mia mira La mia mira Mi hanno reanimato Sono morto Buono E' morto E' morto Uno è morto No, sono morto Vedi perché mi ha aiutato E' sta bene Cioè ma quelli che fanno più punti O quelli che fanno meno punti Non ho capito Quelli che gli finisce prima Ma sa che vincono Forse perdono Non lo so Un elicottero Sto accadendo Oh, un attiratore Con il paracassio Qua vicino Sto venendo a prendere Ezzo Questo è un nemico qua E' pieno di nemici Togli E' pieno di nemici Sto venendo a prendere Amore Venga Venga Mamma mia Chi mi batte Amico Con sto cuore Manco il papa Pagò la papa mobile Cos'è sta roba Tutti i carri armati Guarda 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 Dovante noi due Oh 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 Sto mortarci Immortale Spiegate Spiegate Corri Oh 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 Sto morto pure io Ma te stavi a guidare Io muoio Ma porca F***a Che merda Ma che te fai Ce l'ho d'ascuto Eh si Figlio di f***a Granata Da dietro Da dietro Ma che balle ho Ma quell'altro cazzo stava a pace Guardava Si Ma prendo il cecchino Ma solo per cazzo Eh Zin Che cosa ci fa un'ambulanza nel mare La sirena C'è un lancio di rifornimento Che merda Che merda Oh Siamo andati a difendere la E Ma porca p***a Minchia dai però Buon c***a Non è possibile Oh c***a Ma è Zin No Non sei tu Oddio E uno è morto Ah è morto pure io E' morto pure io E' oh Oddio Mi stava a buttare giù Non sapevo che parca tutto Ma che c***o è questa Una ruota volante Un paraurti No vabbè così Mi stava a tripella Mi tripella Due Tre Guarda adesso Oddio C***o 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 c*** Grazie a tutti.